Uncle, you don't have feelings for me anymore, do you? Is there anyone that you're seeing right now? Yeah. Ibo. Why Mbuzana? I mean, you have changed since I came there. You don't allow me to touch you. It's like you're pushing me away. What did I do wrong? Mommy, let's tell her. I can't tell wrong things delay. Just that it's so tricky. I was a pundu and she. And with that, I was a pundu cat. You have to trust me. I will not let anyone come between you and I. Okay? If me staying here and not go back home makes you happy, then so be it. Yeah, I'm not going anywhere, I promise you. Sister! Takama. Ndakubiza wangaphendula nje. Sisi bengifuna ukutshela ukuthi nginjani manje nje. Ngimohle ne? Sisi, enhleka nginasikhathi athi ngitshela indaba ongayibuzanga. Yabona lo mfazi lo bathi ngimadiya loya. Ngidaba ngathi sakayifrustana indaba yami nomntana ukuthi siyathandana phela. Ngikhuluma nawe nje. Bangimemile ukuthi ngiyize isodla isidlo sasemini. Ilunch sisi. Njengisendleleni yakho. Ungayikhola indaba enjani? Apotemo. Jinsanga ngwe. Like unani. Sisi sibamba kancane. Kira hor like uyini sesorato wangibuzisa ngongwenya kana. Oithi. Unani? Angibonga uNkulunkulu wara ame kugrille kana koma kapunya kari kidime kamona kamuka lesi kamola mana baro nyine tsaka kari tsadi mwana mona baro reka 2 of 2 by 1 get 1 bana arikwenzakalani mhletela sisi yazi nangabe nento ofuna uyazi ngongwena nango mbuzisa yena nango lapha kwakho sisi vele reka sipili into enzakala la nhle kusokuza okay ayasangifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ini lalela lapha mngani wami mina namhlanje bangimemukele khona amathi ngizokuzwa unfortunately ke ngikhona ukuhamba nawo ngekho afike khona sodakiwe ngoba nina indaba yenu ukuthi kwenzakalani ngizayisota nethu ngikhambile ngizawubona late ngoya nangabe ngizobona ciao muntu kana kama khona sipila fela mara ke tlile wena wena mane go emepele man go botse re ntwe dira ga tsheng ibile mistake ibile phoso kana botse mara ke nka wena na nna pele go go ke le jalo nna a ke ratani ibile a ke nyaki a ngwa ke a botse ka rona ha go 이거 funziona. Engena man. Ndana ufuna nda. Wena lo sande baka ntona? Matfo, sobe wentona kungena hapo wena. Ndiba nawe. Ufuna lo sala? Wena ufuna nda. Lusan, belo abaxelela obomhawundoda yami wena wasixelela basana awuzumiyeka. Mara ukuthi makutanga sakufuna soya fostelana. Bawufostela. Uthi ufunani vele la? Ufunani? Ndize apha uba
ngoba ndifuna silungise izinto kodwa wena wenza le ngizilala nethunga yami. Silungisa into for tiphi? Yes, ngiyacela ubana ukuze akube mistake. Senza uyamthanda naphi ngiwula? Asingeso. Sasa mali. Yakufonela kuphi? Hayibo Ngifengisa mina. Ucabanga ngiprostitute? No, akusinjalo. Akusenjalo njani? hayi angisaqasha. Ungahosha ngokusisi. Uyayibona manje lento yendaba. Uyayibona into yendaba. Hayi wena ungabhili ngomphakamise. Fabili. Uzokuthenga amahosha ngoku. Ngithenga bomahosha, mina ngiyathenga wena. Ngitshela ukuthenga bomahosha. Mangiphi imali mhlawumbe uthenga wena? Ngizonyanyisa. Ufuna la ongiphendule usufunani? Ngithenga bomahosha. Ngikunika imali benguthenga. Ngijela naba. Ngishilo ngimnanzi nje. Yathemba kumngana wakho felele kamuntu. Inyobathoma ka wena mali. Akuyathakala kana jolili yawo ngobela mwana ukuthi. Orata ngale basimo nabo bathi ukuthi kumobela mwana ukuthi. Umuntu utayile mwana. Futhi ngenkulu inhlonipho. Awuzanga kuma apha uze kumbali. Thetha nombali uqhubane nami. Akinya kumsakenzele kana ninki hapa. Wando. Ao papa a o bona ka re go kaone motho a ka re tlogele madi a sone le taba tsa motho wa gae gape madi a ko mogolo ga se ngwana motho ko mogolo Wena o tseba ntho yo o tshwaneleo o yo go fumula. I'm sorry, but I can't listen to this. I'm out. Why wanna nthoke ya ba? Why wanna nthoke ya ba? O tsamaya bya ninki busy nkapa. Le tompo go ntshara na tompo re tsamaya nkapa. Malume, zontolela manje kusuke ngabambekanyana ngenza singane kodwa sengifikile malume ngilapha. Yeah. Umuntu wamale kwa kunyaka wapha lelo. Ya rombo temu. Awuthi unyaka ni ngwani? Unyaka ni mombali. Malume. Malume mina yabona umsana wakho. Mina ngiyamthanda malume. Ngenhliziyo yami yonke. Emanyana. Tola mpija malume mkhala lokwena. Asimna malume wawo. Mbali ngwana umtukutukutukutuku. Uke ngwana ise minor. Malume khululeka malume. Yabona mina umsana wakho. Nginenhlelo ezinhle ngaye. Yabona nalesikhathi lisa lo sesi wakho lo athandana nomtshana wami unyakana. Bengizizwa njalo malume. Wacishe ngabulala umoya. Kodwa ngabuye ngacabanga isikhathi nasikhamba ukuthi hayi inhliziyo idlala ayithanda khona manje ngabalisayo ngikho Ungalenza eqiniso Mulon. Country birichila manjeri yala umu. Musimano country gi gumodolo mkhala lo. Bunolo. Country uboke tseba ka tsabe na go ka moka. Irilo teka ke wana unkulisi ja jona mpiloni. Malume ngiyacela ngicela uyehlisa umoya. Sisigqoko sami esi. Ngicela ungifake umomdeleke yonke lento. Thula! Ngithi Wena. Gubishe mo khinyana na o ntshanga ro bona fela. Go pela o ka bana modolo wa. Aksenya o bona go tsamaya le modolo wa. Rotwana. Bona la tsamaya. Are